So today I asked ChatGPT for my productive day routine. Good morning everyone. So today I asked ChatGPT for a productive day routine. It says that to wake up at 8 a.m., get some stretching done. So the block of 8 to 8:30 a.m., wake up, stretching and plan for the day. Now I'm gonna plan for my day and gonna drink my lukewarm water. So I always make a to-do list for me for the day because I feel like if I don't make to-do list, I'm gonna be ended up scrolling on my phone for the day. So that's why. Here I'm making my breakfast smoothie with 2 bananas, oats, and I'm measuring oats with my eyeballs. No questions, guys. And I'm gonna add raisins, dates, and milk. So today I feel like I'll make it chocolate flavor, so I add cocoa powder in it and gonna swirl it. Hi guys, so today I asked ChatGPT for my productive day routine. So ChatGPT asked me to wake up at 6, then I told like that's not possible because I used to sleep late at night. So I told like I want to wake up at 8 and then ChatGPT give according routine to my needs. Wake up at 8 as you see, and he told me that 8:30 to 9 block is for shower, skincare and breakfast, but I feel hungry today, so I make my breakfast smoothie first, then I'm gonna take my shower. I don't know, I'm not one of those person who wants to eat first and who feels hungry every day, but today I feel hungry, so I decided to make myself smoothie first. अगर आपको आवाज़ आ रही है तो हमने वॉशिंग मशीन लगा दिया है बिकॉज आज धूप निकली है और हम नहीं चाहते कि हमारे कपड़े गीले रहे क्योंकि it's been raining for past I don't know how many days, and as you can see my hair is oily, so I'm gonna take everything shower routine. So for the first hair wash I'm gonna use this metallic repair bond complex from Minimalist. For second hair wash I'm gonna use this Love Beauty and Planet shampoo, shower gel tender touch by Nykaa, this Minimalist face wash. I'm gonna start my skincare with the only toner I have and the most loved toner. I'm gonna add up with niacinamide serum from Minimalist and also gonna add Minimalist moisturizer. Hi guys, so आज पता नहीं कितने दिनों के बाद धूप निकली है. It's been a week कि बारिश हो जा रही थी एंड हाँ पीछे कुत्तों का लफड़ा चल रहा है. If you can hear it. के बाद धूप लगी है. It feels so nice and good. मेहंदी इट लुक्स सो ब्यूटीफुल एंड कलर इतना अच्छा आया था. अब तो 2-3 दिन हो गए लगे हुए, बट हाँ कलर बहुत अच्छा आया था. तो हम थोड़ी देर सनलाइट में आए हैं, तो हमने सोचा कि बाल भी यहीं बनाते हैं और थोड़ा सनलाइट में भी खड़े जाते हैं क्योंकि हाँ पिछले 1 हफ्ते से धूप नहीं थी, तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी भी तो है हम में. देन आई कॉम्ब माई हेयर्स एंड स्पेंड सम टाइम इन सनलाइट. So now I'm gonna prepare my coffee. And हाँ मेरे पास जो है मेरी दूसरी वाली कॉफ़ी ख़त्म हो गई है, so I'm gonna use this Nestle one. एंड यहाँ पे जो खोती मेरे साथ हुई है और मेरा फ्रोथर ख़राब हो गया. पहले ये चल नहीं रहा था, मुझे लगा मे बी सेल ख़त्म हो गए हैं बैटरी, सो आई bought some new batteries but still it's not working. तो मुझे पता चला कि ये ख़राब हो गया है, so I have to shake the bottle ताकि मेरी कॉफ़ी में अच्छा सा फ्रॉथ आ जाए. And the froth was good actually.
And for this blog I'm gonna study because ChatGPT recommended me to do some deep work or study, so I choose study because I need to study. सो जो मैंने अभी सब्जेक्ट पढ़ना स्टार्ट किया है वो है नास, वन ऑफ द सब्जेक्ट इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग. मैं हमेशा से इस सब्जेक्ट में सो थी. आई एम नॉट दैट गुड इन दिस सब्जेक्ट, बट रिसेंटली जब मैंने पढ़ाई फिर से शुरू करी तो आई फील लाइक मुझे कुछ भी नहीं आता. सो दैट्स व्हाई आई एम लर्निंग फ्रॉम द बेसिक. So from 12 p.m. to 1 p.m. I have a block to do some household chores, but I forgot to shoot, and I also almost forgot to shoot the lunch one. So I'm making paneer rolls for the lunch, and believe me, I make very good paneer rolls. तो हमारे फ्रिज में थोड़ी सी बीटरूट चटनी बची थी, so I'm gonna use this beetroot chutney with the veggies and roll it up as a roll. Now this blog is dedicated to do some creative work, so I decided to do my thumbnail for the vlog I have already shooted and uploaded, the pamper routine with all the minis I have. So go check it out guys. And trust me, अभी मुझे सिर्फ आधा घंटा हुआ था खाना खाए. I'm eating all the junk and taking all the soda. And I have no idea why I feel so sleepy, so I took a nap till 4 p.m. So hi guys, it's 4 in the afternoon and धूप सीधे मेरे मुंह पे लग रही है. So it's 4 in the afternoon. एंड हाँ, मैंने ये ऐसा इसलिए किया है क्योंकि मेरा जो टेबल है वो टूट चुका है. हाँ तो हाँ, अभी हम जुगाड़ पे ज़िंदा है. हम अभी फ़िलहाल कुछ दिनों तक जुगाड़ करेंगे. लेट्स सी अगर मन किया नया टेबल लाने का, और लेट्स सी अगर फ्यूचर होल्ड समथिंग एल्स फॉर मी. आई मीन यू नेवर नो व्हाट गोना हैपन. So right now I'm gonna plan my content because as you can see from past few days or past few weeks I'm very serious about my content creation. क्योंकि जॉब मुझसे हो नहीं रही, मुझे पढ़ाई भी मुझसे नहीं हो रही गवर्नमेंट जॉब के लिए. So I don't know what future holds for me, but I hope something good will. Okay, let's plan our content. I'm gonna get inspired from the ChatGPT as well as YouTube. So let's see. Okay, this is the diary where I write all my to-do list for the day, and this is my daily, wait, let me just grab it. So this is my daily planner, my daily planner, and this is the notebook which I have from like I don't remember कितने साल पुरानी है. ऐसे पड़ी हुई थी तो मैंने इसमें अपना कंटेंट आइडियाज़ वगैरह लिखने शुरू करे. अभी जो मैं एक पॉडकास्ट देख रही थी वो है अनिरुद्ध रविचंद्रम का. ही इज़ वन ऑफ माई फेवरेट म्यूज़िक डायरेक्टर्स एवर. आई लव हिज कॉम्पोजिशन. सो रिसेंटली आई हैव बीन ऑब्सेस्ड विथ हिज सॉन्ग कॉल्ड मोनिका. And this vlog is dedicated to have some rest and go out for a walk. Me and my sister went out for market, have some pani puri and went to a cute cafe. But then something got up, so हमको अपनी चीज़ें पैक करवानी पड़ी. Then we came back to home and मैंने सोचा कि घर पे आने में देखते देखते खाते हैं. Then I again had shower. I'm gonna do my night-time skincare routine, which is just toner and moisturizer. I don't want to do that much for my evening routine, and a body lotion of course. And then I had my dinner, rajma chawal, some paneer जो रोल से बच गया था, and salad and rice. Nobody's gonna tell me how much I eat. I know how much I eat, okay?
एंड दिस इज़ इट फॉर द व्लॉग बिकॉज इसके बाद मैंने एक मस्त सी मूवी देखी थी, सम फैमिली मलयालम मूवी, बट आई फॉरगॉट टू शूट. So that's all for the video. Thank you so much for watching. Keep loving me, guys. Keep loving me.